บ่สมจิมีบสัวดอลบองบองปูนปูนตั้งอ๋อได้กับปุ่งตัวสนาตามประปอน YouTube อ่ะ บ่นเวลานี้ខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានបាទប្រធានបတ်មួយទៀតតកតទៅនឹងសុខភាពបាទជាពិសេសនោះគឺថាមុខងារដ៏សំខាន់របស់តម្រងនោមបាទលើកមុខងារសំខាន់របស់តម្រងនោមមួយទៀតដែលជាទូទៅការដឹងពីតម្រងនោមបាទខ្លាំងឬក៏ខ្សោយអានឹងគេមើលមុខងារមួយហ្នឹងហើយ បាទហើយមុខងារមួយហ្នឹងហៅថាអីមុខងារមួយហ្នឹងហៅថាក្រេអាទីនីនបាទក្រេអាទីនីនអញ្ចឹងចង់យល់ឲ្យច្បាស់តកតងទៅនឹងក្រេអាទីនីនដើម្បីឲ្យដឹងថាតើតម្រងនោមយើងវាល្អឬក៏មិនល្អគឺថាអាចអញ្ជើញទស្សនាអ្នកខ្សែវីដេអូមួយនេះបាទហើយឈានទៅរកការដោះស្រាយណាបាទអញ្ចឹងសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាព បាទហើយកម្មវិធីពលិសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC បាទក្រុមហ៊ន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍ណាជាង20ឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទដូចបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងថា3ហ្នឹងពិបាករអបទពិសោធន៍នេះមួយណាអានឹងសំខាន់ចំណេះដឹងហ្នឹងក៏កាន់តែ សំខាន់ទៅទៀតហើយផលិតផលហ្នឹងក៏កាន់តែសំខាន់ទៅទៀតអញ្ចឹង3ហ្នឹងអត់អាចខ្វះមួយណាបានទេនៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពបាទអញ្ចឹងហើយទៀមទាបទពិសោធន៍ក៏មានចំណេះដឹងក៏មានផលិតផលក៏មាន3ហ្នឹងពិបាករណាបាទ3ទាំងប្រមនិងពិបាករជាទូទៅណាភាគច្រើនអ្នកខ្លះក៏គេមានបទពិសោធន៍ប៉ុន្តែវាអត់មានការយល់ដឹងឲ្យស៊ីជម្រៅទៅលើបញ្ហាសុខភាពនីមួយៗអាហ្នឹងក៏ចោតទៅរឿងហ្នឹង ហើយមួយទៀតដល់ជួនកាលអត់ផលិតផលទៀតយល់ដឹងចំណេះដឹងក៏មានអត់ប្រសើរក៏មានតែខ្វះផលិតផលណាបាទហើយអញ្ចឹងយកផលិតផលព្រាវៗទៅដោះស្រាយវាអត់ចេញអាហ្នឹងចង់ចង់រំលឹកចំណុចហ្នឹងអ្នកខ្លះមានតាជួនកាលផលិតផលពោះខ្វះចំណេះដឹងបាទខ្វះចំណេះដឹងមិនដូចថាវាអត់យល់ដល់ស៊ីជម្រៅអាហ្នឹងក៏ជាបញ្ហាអញ្ចឹងពិបាកដែរ អ្នកខ្លះមានចំណេះដឹងខ្វះផលិតផលឃើញទេអ្នកខ្លះវាអត់បាត់ពិសោធន៍ទៀតអញ្ចឹងរឿង3ហ្នឹងរួមគ្នាវាងាយបាទវាងាយអញ្ចឹងបងបងប្អូនភាគច្រើនហ្នឹងជួបជាមួយអ្នកដែលដោះស្រាយសុខភាពវាអត់មានអាកូលការ3ធំធំហ្នឹងណាបាទវាអត់មានទាំងអស់វាមានមួយមានពីរឬក៏មានតែមួយឯហ្នឹងវាអត់3ព្រមគ្នាបាទអញ្ចឹងហ្នឹងពិបាកចំណែកក្រុមហ៊ុន EBC យើងមានទាំង3 បាទមានទាំងបទពិសោធន៍មានចំណេះដឹងហើយនឹងផលិតផលបាទក្រុមហ៊ុន EBC អាចជាជម្រើសដ៏ល្អបំផុតសម្រាប់ដោះស្រាយសុខភាពរបស់លោកអ្នកបាទគឺអាចផ្ដល់សេចក្តីទុកចិត្តបាទមកកាន់ក្រុមហ៊ុនបើសិនដោះស្រាយតាណាមិនទាន់ចេញអញ្ជើញមកក្រុមហ៊ុន EBC ណាបាទហើយក្រុមហ៊ុន EBC តែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងណាតាមរយៈ YouTube បាទតាមរយៈ YouTube បាទ YouTube យើងវាយពាក្យ EBC ដកឃ្លៀនតិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាពណា EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លៀនអក្សរខ្មែរណាបាទពេកយើងវាយពាក្យ EBC ពន្លឺសុខភាពដែរអា YouTube នោះយើងមើលចំណេះដឹងណាយើងផ្ដល់ចំណេះដឹងដើម្បីថាតើជំងឺវាបញ្ហាយ៉ាងម៉េចមូលហេតុអីត្រូវដោះស្រាយវាម៉េចចំណែកពេកហ្នឹងតំណាក់តំណង បាទប៉ុន្តែលីងចូលគ្នាចុះមកឡើងណាចុះវីដេអូវាលីងក្នុងเพจហ្នឹងផងដែរបាទអឺเพจវាមាន3ឯណោះវាមានเพจ EBC ពលិសុខភាពเพจមួយទៀតប៉ាងលីហើហើយเพจមួយទៀតប៉ាងលីហើ EBC ណាបាទហើយ Facebook ជាស្រ័យ Facebook យើងមាន 2 មាន Facebook ណាប៉ាងលីហើផងអសរឡតាំងហ្នឹងហើយនឹងប៉ាងយឿនណាអញ្ចឹងយើងមើលមួយណាក៏បាន Facebook តំណាក់តំណងបាទអ្នកនៅក្រៅប្រទេសអីតាម Facebook មកវាងាយស្រួលក្នុងការទូរស័ព្ទតាម Messenger បាទហើយតាម Page ហ្នឹងគឺយើងអាចសួរនាំបានណាអញ្ចឹងអត់ចោលទេបាទក្រុមហ៊ុន EBC យើងមានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 260 ផ្លូវលេខ 150 នៅក្រៅមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈឬហៅថាពេទ្យលោកសង់ចម្ងាយ 250 ម៉ែត្រណា
bệt bệt cô sở mạc của bạn, bệt lục xong của bạn, chẳng ngay bì rồi hạ sở mạch. Đấy. Hãy lấy tu rồi sắp. Và lấy tu rồi sắp đến bây bà bọn này, nghe sửu lấy đôi từ cái này, dừng mơ đó. Nó xôn đọc bí, cao bầm bấy, đọc mối mà phải bầm. Xôn đọc bám, cao sập bầm bấy, đọc mối mà phải bầm. Xôn bạch sập bầm bấy, lấy bầm bấy, cao bầm bấy, đọc mối mà phải bầm. Và miền nó không đang hay. Ba chẳng bong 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 ai nâng chơi tùm nẹ tùm nó mọc lệch tù sắp ở xài thàn ai miên mà cầm play nế. Ba à lấy chô tọt đó. Ba tiện tôn tàu nâng sa rật thiết creatinin. Ba sa rật thiết creatinin. Dương ọt miên bị hào chia bởi sạc hàm ai dương tì. Dương hào tam bởi sạc bò rật tì. Ba răng creatinin chẳng tớ hay ông lê nâng creatinin. Creatinin đôi kia nâng mình không có nhiều mãn đi. Bà lấy creatinin này chỉ ở quầy. Bà ở quầy ta hào thật creatinin. Né. Nhưng chẳng dừng score là ai ta nhớ ta đo creatinin là nâng kinh dây ta đo tùm rong nô mai. Né. Nhưng chẳng là dừng dô lưu ở chỗ bạc bì bố miên bình đúc hiện chẳng ớt dô lưu ở chỗ bạc tì. Đăng đu tru bà nè vào dô lưu ở chỗ bạc tì. Chẳng vì ngày đằng tớ cứ thay dô lưu ở chỗ bạc. Ta ở quầy chia creatinin. Né. Creatinin cứ chia xa ra thiệt kì mi bằng sol túc. Cả tránh phí đồng nào cá này cá cây cháy nó đồng bây phần lứt tham một bố lúc nâu không sạch đồng. Này nè. Sẽ đạp lại toàn. Creatinin nó cứ chia xa là thiết kỳ mỹ để bần xoay tục. Và bà này thay bần xoay tục vì ấy. Bần xoay tục vì cá cây cháy nó phần lứt tham một bố lúc đồng bây phần lứt tham một bố lúc cá miết nâu không sạch đồng. Bà này thay mạch. Bà này thay dưỡng từ tuôn tiên là hà tử. Tụi tuôn tiền tức tụi tuôn tiền oxygen. Xa để chết bóng bòn này xinh xinh nắng. Nhưng chẳng chết score chết ấy chết đàm lạ nắng đó. Nhưng chẳng quay đây xong khăn ông phút việc đốt bởi chê nâu đông hồ sạch đống nọ. Bà nằm bây bà cao anh tham bà bố chìm xếch score nâng tầm bà đồng. Nhưng chẳng nâu quên đây là ca đốt bởi chê ca phần lực. Nó nằm bây phần lực tham bố khăn ông sạch đống. Vì miên là kề hào ca xâm nâu. Bà vì miên hào đã ca xâm nâu. Rưu có hào thật xùm nặng, rồi bỏ sạch đống có bán là đang bờ dừng dễ chọm tớ. Bà thò mặt đá, mà xinh mùi mùi cao nào về bảo dũ về sắc xùm nặng tích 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 tích. Nà rùm chùm mùi nâng cạ xùm nol nâng. Bà chẳng kì, nâng ấy đầy cạ xùm nol nâng, nẹ bài kì rô khớ nhai kì ôi chùm hào thật kì át tình ninh nâng anh. Bà chẳng kì át tình ninh nâng nì dây đòi khlấy tha vế chìa cạ xùm nol. Nè riêng cái thua ca cây cháy đầm bây bởi lực tham bố nó không sạch đông nâng ảnh. Nhưng vì ai miên phòl xâm nặng bị sạch đông. Nè hơi vì ai miên phòl xinh xinh tiết để liên lòng khả nè. Nè đầu tiên đầy dương thua ca process hà nâng á. Hà trong cầu đầm bây bởi lực tham bố nâng á chịp xếp score ấy chạy đầm lạ nâng. Chẳng cao này vì đốt bởi cháy nâu sạch đông tức cây cháy từ chế tham bố. Đối chứ nè vì xo là nâng màu. Ca xo là nâng á. Và cá sol nấu cá xâm nol nâng hô chôl tục nông chiếm nâng hào thá creatinin. Vì thế chẳng creatinin nâng cứ chia nì dây đời khlấy tha vì chứ cá xâm nol để cao chê nhầm bì cao phần lực. Và vì cá xâm nol ta bất cá xâm nol chả ơn á chmua chả ơn á nấu nông riêng cài bỏ dương nâng mên bằng nâng tê. Nếu mên tầm mùi nâng tê mê creatinin nâng mùi đấy mên chả ơn tiết. Có là cái việc bay chạy chung một xanh xanh cái này hay việc cao chênh bì ca cây chân này khó khó khăn nè nè à nâng cái đại chỉ chụp nói đại dương cù vô rồi nè và chẳng creatinin là bài toàn creatinin cứ chỉ xa là thiết kỳ mỹ bần xoal tục nè và cao chênh ẩm bí đầm ná cá cây chân này đầm bấy phần lực tham một bố nó không sạch đồng và đầm ná cá cây chân này ấy. Cái này bộ score, bộ xây xây. Tầng ổn nó bây phần lực, nó không thỏa mà đá. Nhưng mà nó dưỡng người miền cầm lắng tam rồi vậy. Miền cầm lắng tam rồi sạch đống nó. Nế. Hay vậy để vô tập đốt nông sạch đống nó cứ score rằng ai phía chả là. Hay đừng xa là thiết xinh xinh tiết. Nế bởi nó score nó chia chùm này mùi đọt thùng. Nế chẳng ăn dưới lít nôm score. Nế trên bì xây chiếm tập đốt nó phải chạy sạch đống. Chẳng ạ ca đốt phải chạy nó không sạch đống nó nếu về nó việc cá chén nấu cá sầm nở là nếu cá chén cá sầm nở hay nâng sầm nặc rồi bỏ sạch đông nâng đây à sầm nặc rồi bỏ sạch đông nâng hay nâng cá sầm nở để cá chén bị cá đốt bị cháy nâng nếu việc trâu trâu nó không chiêm dương nữa
chân châu trong chiêm nó hào thá creatinin hay creatinin nó cứ nơi tầm rong nôm nó chỉ nè chùm rò ôi về nấu cùng rạch tiệp nhớ nè ôi về nấu cùng rạch tiệp còn ôi về thừa tục cái nè anh đang bảo tầm rong nôm dương bạc cài nè anh chọn gì chân á nè ba chân cứ sờ rộp ruộng tới creatinin nè ná không miên nè ba cứ về chuyện riêng thom mà chiết về chuyện cả sủng nó thom mà chiết để riêng cai phần lật lăng nộp về để việc đốt phải chạy nó không sạch đóng nữa cái đấy chẳng lẽ ná có miên cúp giờ mới được thằng o đó ọt miên to là miên mà nữa hay to là mẹ ọt miên sạch miên chiếm ọt miên sạch đồng nè anh nó bỏ ọt miên á chẳng có thời tầm miên anh nó biết thò mà chiết đấy ba chẳng đạp ở toàn năng chẳng cái ăn thì nên cứ chia sẻ thiết kỳ mỹ bình sol túc cao chén nhom pi đầm nở cà cay nấy đầm bay phần lật tham vào pull nó không sạch đóng về chênh vì riêng cái chỉ cả sầm nở cái này về chênh vì riêng cái chỉ cả sầm nở ta mà rồi dạ tự nôm bao vì mau lì lòng cái nông chiếm chỉ mùi tự nôm cái này thầm răng nôm là ó ban chấm rót trâu nó xa là thiết kế đại thì nên đi giảm miễn phần sệt tập hiệp và nâng bao thầm răng nôm dương bậc cai thầm răng nôm dương là ó chẳng hạn đấy anh nâng cầm lăng chấm rót bao vì là ó anh chẳng ao cái đại thì nên nó không cầm đặt tiệp mùi nó ọt thử tục dương đi và cái đặt tên nền này cái đấy chẳng riêng khai dân chùm rõ chùm rõ châu ta mà dạ thùm rong nôm nó là pi khăn lứa anh ấy dân mơ bị múc mơ bị cao ấy của mến chẳng là đôi thùm rong nôm nhóm bàn bị dô là nó đôi crop sở đại đôi crop sở đại lực muốn nó bị dô là pi rương rau thùm rong nôm về nơi tà nà nó bàn dô là ta trâu bị nất mơ dạng đôi mặt đạch nó bị nất mơ cái đặt tên nền cái bị nất mơ ấy nè cái thơ mấy bạn đăng thạc cái át tình nên đăng vừa lơ vừa khoa ấy dạng nà nè cá bị nứt cái át tình nên miền pi độc biệt thì muối cứ chia tu tấu dục chiêm tấu bị nứt nó mình ti bị sau nè bạn này thà bị nứt thì muối cái mơ chiêm phía trái nó mong ba mơ chiêm nó phía trái đó mà rồi cứ sân tăng mà rồi vậy tại bị nứt ti pi cái dục tật nồm anh nó có bàn nè cái dục tật nồm có bàn và nó phía trái sau đây cá bị nứt ti pi nó cái sau thưa đây cái chân mơ cái nông chiêm và cái nông chiêm lớn nè chân về bằng hai nhom pi tầm rong đồn nâng mình bậc cài đi nè chân phía chân cái thầu mơ cái nông chiêm ai còn tha pe khác có cái ọt mơ chiêm cái mơ tự nôm còn đang đại còn là miền biển bình định khó khăn gì chẳng đó mà xin khó khăn gì chẳng đâu và chân ca bình định nè đầm bay ở ba nó chỉ tu tới cô ca bình định cứ nè chủng ngư nâng trâu nè để trâu mơ nâng cứ công tự tu tiền là hà pe dục bạn này thật to mà ha nó to mà ha phê dục chẳng bài là nghệ bố chê bởi chạy năng miên là khác có được tuôn tiền dục có được tuôn tiền đây đấy à mong đi thấy nó có được tuôn tiền đây à chẳng mong đi nhưng ọt ỏi hộp thì nó không cả để dựng chọn đang ở chỗ bạc thật ta là người có mình là đấy bố chúng cá ca từ tuôn tiền dục ní có bị chế bánh hai cháu nếu về thua ơi ca cái này đột bởi chê căn thì chả hơn đời căn thì chả hơn chẳng hơi việt nam ao cà mơ nâng cứ quê mình cho ba nè mình cho ba chẳng cứ trâu tom từ tuổi tiền to mà hà pe dục tới cho ba chieng nè tại bờ dương từ tuổi tiền là hà pe dục à hà riệp lư ai pe khác này nó khác đa lê như chẳng tới đời chẳng tàu bình đất mình đắng bình đất quê mình cho ba hát nó quê mình đắng ấy đắng bình cho ba còn đấy bà ca này dương từ tuổi tiền dục bà này thắc cả đập bạch hè rồi bà dương nó vừa khăng hay việc mình so tục trần, hay chẳng việc mình ba vì phiệp khăng sau đó bắt tụm rong nô mẹ, được chứ nãy bàn kế trâu cá và trâu cá to mà hà bị dục nặng ảnh nhé. Chẳng thì mua vô chiêm bữa đất, thì pí vô tượng nôm, bà vô tượng nôm nhé. Phần tượng nôm nó cứ một phây buồn màu nó ở đây lớn hết nhé. Khi nông cầm lông bèo tầm một phây buồn màu này giờ vô bàn, ở ai? Vô tự nôm sai sắp bằng bảy màu một bình đất đề nè thăng tầm phí bốn màu collect màu nè chẳng bình đất miền pi chăng chỉ tu tớ mơ chiềm nè tự nôm mình sao em sao miền nẹ bình đất đi chẳng vô chiềm mình chỉ chạm bạch bà nâng dân mơ tớ từ chọn đắng dân mơ tớ khoái cái mơ mà cả nô nè tùm rong nôm nâng mơ tớ vừa kia tình nín nâng vừa lãng rồi cô bị cho nè nâng về sầm khán là xa mơ tới bây giờ là o nó phù rừng tầm rong nôm nó mền rừng lên sao chứ khô giấy mền xuống lên nó ta khô giấy sao là bành há ơi chân cùng thôi phải à xa mơ hay bờ mơ hơi nó thay toàn tụ bây giờ lơ cả đói mình lơ cả đói thay toàn
bà nẹ bàn thay tóm mạch mơ có bán đấy nên còn là chẳng bị bà xa ở chiêng ấy bà mơ hay ọt thay tóm à nó cũng tập đại nè nè khá cái ta chẳng lưu sân chẳng thay tóm chẳng đọt xài mẹ nè khó hay ca kịch chẳng cứ khó hay bà vua chẳng lưu sân bà này ra tùm rong nấu với chọc xoay đo cầm rách đó là mòm bà lưu ai chắc việc sau tịch mà đong tịch mà đong tịch mà đong căn khai căn chấm đó là lư khăng cướp bản dân tổ mỡ nâng tầm rong nô việc sau với mà rồi việc sau xàm xài sập hiệp rồi bạt ấy chẳng dừng công thương chẳng ấy vô là ó thay toam nãy ăn là what thay toam hay mới chơi tầm mỡ đâu mà là ăn là what thay toam mới chơi riêng lò và chẳng vô tầm mỡ chiêm tính đó cầm rắt cái ăn tiền nín nô không chiêm nị dừng mỡ cầm rắt cái ăn tiền nín nô không chiếm bỏ rõ nãy là ó thoa mặt đá cứ xôn cho chết sập bún từ mũi cho sảm pram ở đằng bờ đó không mũi cho sảm pram và miligram không mũi decilit không mũi decilit vừa vừa mũi cho sảm pram nữa chẳng dân khơi tha bờ đó cầm rắt xây sẽ tray cầm rắt xây sẽ tray cầm rắt tiếp chiêng bờ đó mà bị vô chết tu tới bờ đó cho nên miền cầm lăng đốt nữa bờ che nếu đừng sạch đông nó chưa ăn chiêng sợi tray nè chẳng hay bàn bà rõ dương tham một bộ lắng chưa ăn chiêng sợi tray nè và sợi tray nó cứ chia tu tấu sôn chạy hà bẩm bốn tàu mua chạy sôn buồn nó cứ bỏ qua đấy mua chạy sôn buồn ở bà rõ mua chạy sàm phàm nè nó cứ hay ai ta lơ bị nắng lơ hay nè tầm rong nôm sau ấy ta lơ bị nắng và họ chấm nấy mơ tam là dạ tự nôm vinh nè tự nôm dương thử cả lệch mà phải buồn màu thử phẩm mồ mà phải buồn màu ở đây hô bị nắng tế ai bà rõ bà mơ tam tự nôm phẩm bồn nội hà sập pram miligram và từ pi pon phẩm bồn nội sam sập phẩm mùi miligram và cái nông mà phải buồn màu nắng hay sợ trái lấy cứ phẩm mùi rồi mùi gram từ mà pon bồn nội phải sập phẩm mùi miligram và chẳng cứ dân khơi tha ca bệnh nứt cái nông tự nôm đấy cứ lấy cái búa ai nó cứ ca bệnh nứt trong xiêm lấy tiệp và bạn đây chỉ tu tới đối bàn lực là những thà kỳ trả ơn mới cái nông chiêm dầu mới cái nông thực nấu mềm mềm mùi mùi đây mà chẳng chăm tới nè cái atinin là ó cứ xôn cho chết sập bún tới mùi cho sàm pram à nâng là ó stong đai và à mùi cho sàm pram đó à nâng là ó cái nông cổm đất lơ nè hay đó xôn cho chết bún đó à nâng là ó cái nông cổm đất cào mà ấy sợi nóng xôn cho hàm bún tới mùi cho xôn bún nè chẳng dừng mơ creatinine tầm rong nôm dương năng tấu nó xa bình nết mơ hay năng thay toam nó complex nhá hay bầm bàn bình nết cái thay toam đâu thay toam là chuyện riêng tầm khăn nè cùng chạm bạch to bình nết bàn thay toam mà năng khó hay thay hơi đâu vì là o chieng mà bơ cầm rắt creatinine lăng pu chieng thòm mà đà miên riêng ở vai cả lần bơ cầm rắt creatinine lăng lơ bị mũi cho sàm pram lơ mùi chạy sam pram biểu mùi chạy sải sấp mùi chạy hạ sấp nó pi chạy bay chạy giống đó từ hó đó và vía bằng hai thằng một nghe thằng bằng nôm chọc sỏi hơi và túc mình bạn đọt sải tế vía nâng cân căn tịch pu hơi chiên từ rồi cả khối một nghe thằng bằng nôm tiếng sòng cái đấy nè nâng chân nó bị giật nó bị giật ta cả nó lơ pi nâng hơi dương thở bị giật bị giang thay to mà hơi thôi hay vô là o tế đôi bàn lực lần tại đại chẳng thà cùng chăm bạch ở về lơ toàn và còn tới bờ sân về lơ nâng bằng hai thầm một nghề tầm rong nôm sau vậy vì phu tầm rong nôm nó chỉ nẹt chùm rõ ba tầm rong nôm chỉ nẹt chùm rõ hay ca nào về chùm rõ sáu anh chẳng việc ca ở đây ba việc ca ở đây việc o tế ba nó còn chiêm dương nâng phu thọ mà đá creatinine nâng về rốt tâu chùm môi chiêm nè rốt tới chỗ mùi chiêm chấn chiêm nó nguyên tới chôn tới khôn tùm răng nôm hay chôn tới khôn tùm răng nôm chùm rõ chết tức á anh chấn nguyên nó khôn tức năng ai nè khôn tức năng ai nè hay bà xanh này dân mơ chiêm tức cao ấn lơ bì mùi xàm prang bà chạy thả ô tùm răng nôm nó ọt bà cái khôn cài chùm rõ tê chấn bà này đã bà chạp đám sau vậy nè rư có bà dân mơ tức nôm tới vừa lơ nè lơ bì bì bòn bùm bố nôi xàm bùm mùi tàu bay bón nè tàu buôn bón này chẳng thấy năng lừa nè thì hó đó nè chẳng thấy bạn này thằng tầm rong nôm nó cứ ọt bạc cài thì
nè chăng bà sân kia tiền nên là cái bộ chiêng thoa mặt đá bằng hai thằng mục nghĩa tầm rong nốm chọc sau nè hãy bật sau dương ọt bàn đọc sài tì nè dương ọt bàn thay toàn tì à nụ hơi rường mà nụ dương phía chả ơn đề dân kê tớ cứ ọt là vốn vì rừng sọc cổ phiệp nâng ọt khóa lớn lớn hay mà tụ cái tôi là hàm chương hàm đầy hàm mục hàm phân hệ ọt nè hàm spool đó bà nó khôi tùm rong nô mà nè à nâng chăng ạ chăng hãy bàn dương trâu đọc sài ở hơi nè bọn phụ ôn thờ dùl bà mình chăng tế sọc cổ phiệp dương mình bàn dù tê nè ai rừng tùm rong nôm lươn á chùm ngư tùm rong nôm đi ô lùi ô cắt ô rộp quan rộp mơn lụ tè lụ tùm bay nhó cô đây sài ấy hay đó ô hãy tàu bà đào mên ô hãy chia đấy bà ô hãy chia anh nâng mên ấy chê tùm lụ tà lùi rộ bàn ta bà ôi tạc luôn chia sân bọn à xâm khán về ọt chia nó về ọt lùi hay về mình chia đó à chẳng là để trong sân cót ngôn thà dương trâu ủ xa bình nứt mơ nếu trâu ủ xa mơ hơi thay toàn mên mơ hay ọt thay đấy nè bờ mơ ọt thay thế mạnh mơ đi ọt bởi dấu chứ nè ấy nè cái thầy toàn mơ mà đăng thầm lơ hùm lơ à lơ đầy dương khơi năng hơi về ô bà lai dù mà hơi bà này thao về miền bắc nhà chọc sau mà đong tính nè dù mà hơi à nâng bàn vật nết tao khơi về lơ nu chân dương cùng kinh hà bờ mưa tao khơi nhọt lơ phỏng chân mạch thải mẹ nó khó hoa nó khó nè cùng tha lơi tầm rong nôm ấy cả đó về ôp lại dù mà hơi nè từ về tu lang thôm nô ba về miền đôi mà đôi chua khné chân á bà mình đi xua cái men đòi xa thì rương là lâu đang tết về xong rương tích hết để xong đang á nè đó là cầm rất với thấu tu vào đầu rồi đấy đang ngồi vô chân đôi phượng chạy hay giống cái đấy phượng chạy nâng na nâng này cái lo máu mà không bằng ngày pi ngày đi nấu casino đó ấy cái đấy là muốn về chạy về men hết bảo vía hết nó về về tu xe tích bay cao phượng tích nè chẳng tới hay tổ mò mà dương ắt đăng luôn rồi còn dương mình ban đọt sấy về tu căn đắk lăng tới nè riêng đào chạy rồi hụt bình tật bình đầy đó làm mà nuôi tiền tới cái nhé hay ăn cao tổ bông dương mò đọt sấy nghe đấy anh đang ấy chẳng phải vô là chẳng hay đó là pe dương rồi đọt sấy nấu pe được phượng chạy tới chạy đọt sấy sấy nghe đấy chạy bình bình tục ấy đọt sấy ấy chén nè anh em chẳng bị yol prithi bị yol chẳng này đấy ngư nó gian đấy về mình tu tâm lâu đấy tu tinh du mà hơi anh chẳng à riêng sầm khán thay toàn sập rùm nó cứ thay toàn đó nó sừng cọt nguồn khăng đó anh chẳng bờ mơ hơi thay toàn mình mơ qua thay toàn này và để dân chơi tập mơ tới hay chiên tàu cá thay toàn tới và chẳng năng ở tiêu hoa thả lưới kia tiền nín này pi chọi bay đấy mà pi chọi bay năng thò mà đá tập mua chọi sam pram mấy thế là pi chọi bay nó vừa lơ hơi nè thì họ chẳng á và ai tập lơ hơi rương ai chẳng dừng cùng thui và hay hỏi sao bơ cầm rắt kia thì nên là đo cầm rắt ná nè là cầm rắt ná tớp chiên nè đo cà liền chiêm tớ mình bơ đi tớ bộ nên trong cục pi máu để chẳng tớ tớ cầm rắt kia thì nên là đo cầm rắt ná nè tớ liền chiêm nè mình sầm nuôi xua vì muốn mau và lo mau chẳng nè chả ăn xua chẳng xua đã mưa creatinine đang lăng đòn na tớ liền chiêm và bơ creatinine lăng đòn lăng lơ bị pram nè chập bị pram tớ nè về bằng hai thằng mục nghe thằng rong nón chập đang khôi nè đại chập bách tớ ta liền chiêm đã bay sừng cua chỉ vật nè chủng ngư bơ mình liền chiêm tế nè chủng ngư ai nè chủng ngư này ai bỏ hai chỉ vứt nè chủng ngư không dạ bị cày bà chẳng cứ chia tu tấu ca na cầm rắt bà về lư chập bị lịch pram là ngay à nâng sờ bằng hai thao thôn ơi khô dai tầm rong nôm nâng đâu bật bằng một nghề việt chẳng sông ơi lên thơ ca bà ơi lên chủng rọ chia tức bà ơi nghe đấy chẳng cứ ca na lư khăng pì chẳng à nâng cứ tha tầm rong nôm khô dai bà một nghìn nó khôi những lên chùm rõ chết tất cả khi nôm bàn tích chứ nè để khôi chùm rõ nôm khởi nhé nôm bàn tích thế ở bàn trả ơn đi
Đấy, hay là nôm ban tách à creatinine với mấy chanh ban chả ăn vừa nó cũng chanh cho mùi được nôm lắm đấy hay à riêng cái vì chơi tận đốt và chơi nó nâu nâu bộ bộ score bộ bộ à vay vay sọc em giang chia hai dưỡng đồng bay và lực thảm bộ nông sạch đống đó ạ à. À, chắc à ca đốt và chơi ca sầm nắc chanh bị ca đốt và chơi hay nâng ca sầm lo chanh bị ca đốt và chơi vì miễn và trăm tháng ngày ba vì miền bắc trăm ngay chẳng bắc trăm ngay về thời chiến đồ tam này về thời chiến đồ tam tầm rong nôm mai cho lâu bờ tầm rong nôm về ở tầm rong vẫn năng thọp nôm ban tầng cả thau ở lâu ra nôm ban bản tích năng đó là lít vẫn năng đấy nôm ban thầm pi rồi hà sập mì lít năng ấy chẳng vừa mình chal tức năng à chal tức năng hầm trường hầm đại mới đấy nó chal tức chal ấy chiêm ấy on năng à chiêm của rốt chôl tùm rong nôm của thơ ca lên cao à chân vị thí cứ đại khát thơ ta liên chiếm bố à mà sinh dương pi hao tha tùm rong nôm cho anh sẽ đàm nâng à mà sinh nâng với chiếm mà sinh liên chiếm à mà sinh liên chiếm chân với chiếm xác cái sắc xa sao chiếu rô khớ nâu bê đà mà nô khôi tùm rong nôm đôi chứ đấy cái thơ phở mà sinh chùm nô tùm rong nôm ơi à chân hao tha mà sinh liên chiếm bà hemodialysis nâng thế đấy bà đang thử tập luyện chiêm đang ai nhớ hơi hemodialysis machine chẳng thử luyện chiêm ai gọi là biết luyện chiêm đang cái thử và thôi sầm biết tức ấy tiết đó mà đang bây cũng ao can tức chẳng cái thử đọ tức tranh và man cái đấy cũng ao lưỡi chiết tức nè đang chẳng bầm chẳng là can chiết tức với tàu hầm đai hầm trường đang ai chẳng thử đọ chiết tức tranh nè đang buồn khăn để cả luyện chiêm đang mà ai bạc bò là khăn á, cả này chỗ đó liền chiếm hơi thỏm đá tầm rong nốm nhưng đăng cái nhóm dễ nó không video muốn vì chuyện nè lùm nâng xâm biệt chiếm vì chuyện nè chui bạc cao ọ môn nó không ca chui phần lất khóa chiếm của hôm vì thế chả ơn á, tôi này tìm ra bọt tầm rong nốm hay đó là bê dương chăng tiết bạc bò là bà đau bạc bò là tục group này tầng ọ bà group này từng ó anh chàng hơi chừng người đi smoke smile sầm bầm men smoke smile tất nhiên bằng bằng ôn ôn cua tại bây giờ bây giờ nhá anh chàng sờ rộp một vinh thà bờ creatinine lớn đo cầm rất lịch pram hơi à nụ cứ à cầm rất lơ pi môi chạy sàm pram nó ngắn sau nhá pi chạy bay chạy ấy đang lăng sau đo pram khôi bắt đầu và hơi thứ tục về đây chấm rõ chết bùn ọt ọt nó và thử tục là uốt chung ao là hạ là hơ chư chăng chư chai nhô sắp bài giang hot là hê à nâng chiên tổ rô tực chôl xua tiết trong cầu ấy nâng tực chôl xua tiết vô thòm mà ná chấm rõ chết tực ọt chánh đành chẳng tức chôl xua ta tức thét thoi khói chôl xua đây là tức chôl xua đấy giờ rương à mình sửa lên vậy được lấy thầm sửa lên bờ sân bong bong ôn ôn vô ở chỗ ba à, nó hơi bàn score làm pin nè để khôi tầm răng nôm ở chỗ ba à nâng bàn đầm lầy này cả thay toàn nâng cả miền bờ mình chẳng ọt miền đầm lầy đi này cả thay toàn đâu và đẹp là cái thật thay thứ ấy bầm trừ phong phải đấy miền ao đầm lầy này cả thay toàn vậy đó cái thật toàn chữ bàn cái thay toàn à chữ trong thay em thấy có thử thật thôi đấy vừa trừ ấy đằng ai cho dân cùng ao chư tao mình lo chiêng này đấy nẹt là dây máu ắt dồi ba con ắt men chấm nẹt đăng sôm bay màn tách ắt dồi phong ba đành chăng thương mạch tử nẹt na chui bán bờ luôn mình dồi sọt nọ này đấy to là men chấm nẹt khá đó ba chăng bong bong ôn ôn dồi là nè chăm bách tao liền chiêm ơi đầm bay sừng cua chỉ vứt nẹt chấm ngứ bờ mình liền chiêm tí nẹt chấm ngứ đi ai bà hai chỉ vứt nẹt chấm ngứ không được dẹp cái ở dù ấy anh cứ cố thắt nát càng bị đốn tập châu suốt càng bị đốn vào đầu nó sọc bài vàng nặng chấn nên cứ thử mình tên nó thử bây giờ bây giờ mình tên tập khôi chùm rong nôm hay rương ai chấn là đang mau pí dương với ọt bàn đăng nó ọt bàn thay toàn tục môn và lâu ta trâu bình chốt creatinine tam rộng biệp nè lâu mơ là thay toàn mà đăng bà thay toàn chia ba lần về lâu chỉ mùi kia đấy, bạn này dừng dây thật tớ trâu bị cho creatinine tam đặc biệt nè, nè, bà ở đây dừng mở đặc biệt tí mùi trâu cắt bằng thoi à hà sạch, bạn này thật cùng hộp sạch cho đàn bê, bà cùng hộp sạch cho đàn bê miễn đôi chia sạch cô mòn tia sạch xinh xinh thiết, nó cầm rất sạch lực lên nhà trầy,
sạch chuột sạch ấy cái đó rồi đấy nó cứ cầm hộp sạch cho đàn pì sạch nó tách ba này nó nhẹ đây là creatinine đặc hạt đấy tòm sạch mà chấm nuôn sân đấy mà lọp hộp mà rồi là tung tục tạt đập pì pì rồi ấy ba này đấy từ tua tiên à ha bảy rục cái chiết ở bàn chả nè à ha rục cái chiết nó quan trọng từ tua tiên à ha rục cái chiết ở bàn chả cắt bẩn thoi chiết prai ở bàn chả bàn này thà pì đòn đầm nặng cao nó cứ thở tòm prai và thở tòm prai à nó cứ ở ở hộp thế hộp à chiết prai chả nó có việc thở tục tụng lòng nồng đại chứng miền này thà đập bay sừng cua dừng thở tòm prai sần từ tua tiên tức ở bàn cột cọn nghe nè nè đây từ tua tiên tức tịnh pì nó còn lo đây thời đại tu tiên tất cả bạn cục còn đấy, bây giờ chỉ mui nâng ở sốp sớm mai làm bè, nó bây giờ đang vô sốp sớm mai đi, nó chỉ phep kêu thằng mui đòi tầm rong nôm đấy, nó bây giờ được tu tiên cho đàn bè, vô tầm rong nôm nó chỉ nẹt tầm rong nó cả sầm nó là sốp, nó đại nấu xe sol không chiêm dương nó tầm rong nôm nó chỉ nẹt tầm rong, đập bay cầm chặt chảo nó không, ở sốp mai tầm nuối việc lại tàu chia tất bẩm mặt việc lấy nó không tức bỏ mắt tại ở sốt mà chùm nuôn thôm nó cứ nó cả sầm nó bỏ viên và to vì vì ạ sạc căm một bên nút cứ thà viên nó không chìm dừng chân nẹ na nẹ cháu chùm nó cháu tùm lòng nồm nặng ai cả là dương miên ca từ tu tiên ở sốt sầm mây đang chân phết nó việc thêm bẩn túc ngôn từ lưu tùm lòng nồm nộ nè chân bà là nẹ chư xinh xinh kia đa âm nộp về để lên ở sốt sầm mây chân nó chân để cửa tùm lòng nồm nó mà thêm tiền cho nên các cụ thân tâm lòng nôm mà thay tiệt nghe đấy bà tom bà lấy tom sra à bà lấy sra nó công cho mui chỉ ngư thằng on thằng ai dẹp xe chỉ ngư tâm lòng nôm chỉ ngư chiêm chỉ ngư ấy sắp bảy giang nó công à nó chân mình cua từ tu tiền đây tom sân tâu bà vô lọ hay bà ai tom mà vô bán có lọ đây về xong khát lui phong bà người ta bà mình chuột mình thắc với mình sờ bài đấy về mình chẳng thế, nè, sờ bài về cá chân pi, rầm dương ta, nè, dương sờ bài đằng ấy có bán đấy, mình chẳng bệnh chuộng pháp thế, cái thằng mình kha sầm đây, cái này chẳng nghe và mình chuộng mình pháp mình kha sầm đây, ấy cho chẳng bệnh tao kha sầm đây ấy, nấu ngạt tao bán đấy, vậy ta nam miên phải giàu tớ, nè, cái ca nam miên phải giàu chăm vậy, cái ca na ót phải giàu về non ta kêu thằng nào thế, nè. Ai khla cái tha bơ mần phắc mần chuốc cái tha mần khla cai vi ca cái tha chăng đó thôi vì mần sâu miên cai vi ca ấy chăng đó ai cho chăm bạch cai vi ca ấy nè cai vi ca khla nó mà kruh thna đó nè tụ pa tụ pia kê tụ chung ol tụ ni kê nó nòm ới tụ miên rương nưng cho bơ jeung nơ sngiem tụ mlo chieng nè ba chẳng nó cứ về sự là riêng cột nạn đây vẫn tòm tao tòm bàn tầng sọc của phía phong bàn thẹn à phía ngọc nghiêm nữa ngọc nghiêm được cao hơn bình nhà nữa về cao hơn bình nhà phong và ngọc nghiêm tay tay bình nhà mẹ là ngọc nghiêm tôi mùi đấy nó còn giờ làm mà nắng và chẳng trâu bình cho cái tiền nên tam bài ná thì mũi cắt và thôi à hà sạch nữa mình thà sạch nà đi lực lên nhà trai vậy chẳng đâu bà sạch chu cái đôi mon cái đôi tia cái đôi gì hà sạch cắt và thối bà hà sạch chừng anh bị kia con cái đàm mày nắng hộp ban và đặc công chia ra nữa từ tua tiên à hà bảy bước cái chia đôi bàn chia ra là o nó cắt và thối chia bảy nó cắt và thối chia bảy không hà từ tua tiên tất đôi bàn cục rón và giặt cho mua ở shop đây tòm bảy tòm ra đâu à nó cứ vị thi nó không cà chui và thối cái đại tiền đình còn tới vị thi nắng à sầm núa xua thà ta ai thưa ban thế nếu sầm núa xua thà ai thưa ban thế mà nô phiền tràn thưa ban tiệt nè chỉ phải xây chỗ chặt sạch nông mồi à rục cái chuyện nông tạch tiệt nè cái đấy họ à cắt và thoi prai cắt ấy nông chung các cái thưa ban đấy phần về các thưa ban thế nè phần là dương thưa thà ban phần man phần đang lo hay bật chồng chia thưa ban tử nè họ à từ tua tiền phần lại ban tràn này cứ chỉ chấm nội mồi để mà nô quạt hạt mà đây chúng nói tỷ pi nó mà nuốt bọ bạ mền tèn mình nghe đi nè cả từ tua tiền rục chiết bày tòng ấy ban chả đấy mình nghe được mỏng ba anh em chúng nói đây sầm khăn cứ cả lại nâng chẳng hay ban thả lời đi vì thi đọt sải dương trâu rô chúng nuôi nè à cả tòm ấy xem bọ mán tòm bán thưa tư phần tay chúng nuôi đầm bay đọt sải
thay tóm ở bàn là ô còn ở về thực tục dương nè chẳng bị thí cứ miền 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 bí thay tóm đằng phía bà là phía bà còn chẳng bảo vị thí nâng à thay tóm có bảo vị thí nâng mà thay tóm đằng phía bà miễn cô cao bí chùm nội để trâu ăn ở vọt nè tí mùi bảo bởi lật phó thòm chiếc cái nế bảo bởi lật phó thòm chiếc thì mau bí ở chùm nội tí bí ní cổ rụp cô cao bá này ai tụi bây dân chong thuê còn nghe đấy nè chấm nói tí pí thì tôi tiên là hai bài broker chia lại bàn cho đó nè về mình nghe thế sầm rạp mình nô nè cả là tôi tiên broker chia bài toàn bàn cho đó nè yo chăm ta tôi tiên ta nghe thế vừa cho rắc lẹ cái nã bỏ mình nô dương về tôi tiên sạch nhưng mà cho đó chiên ngay mà thò mà chia nè vập thò tôi tiên sạch nhưng mà chặt cứ rọp liền cho nam nó tăng bằng lúc cả máu đó mà tiền na còn chăng tiền na còn chăng đấy đời chăng tới với ăn uất bản đôi cho nên cô ca để tao ăn uất miền đầu lâu nâng thế cứ prơ phần lật phò thò mà chuyện đi pi tiết ở lâu nó dừng miền mà sân bánh nè bánh đắt cao sơ ca tầm rong nôm nâng à và sầm khăn là nâng anh cần ca thay toàn cả đó phía ba cả đôi nè nên chăng bong mưa này vô là và tí mối phía ba được cuốn được gọt lọt sài bánh hà nâng à nên chăng phần lật phò nó đôi à spirulina maca ấy anh nói xem bọn cao sĩ ca cái thật ra anh nói bộ cao sĩ ca vì mẹn cao sĩ ca tầm răng nô muối cao sĩ ca tầm nà cả đó mà tôi sẽ đến vì bọn tao tầng ọ ọ dương bà tức chlorophyll đầm bay liền nè tức chlorophyll ạ kì nế anh nói đầm bay liền tầm răng nô còn ai bị chết bố lúc nông chiếm nâng ạ vì nó có chuyện đông mà giáng chuối cắt cả co cả báo nó xa để thiết sinh thế nông tầm răng nô dương nâng đầm bay xung cua tầm răng nô kì thật bà tức chlorophyll nâng ai bà ó prapra cholesterol plus đọc sai bà pon chiêm ở chiêm rốt ruột prom tiếng bà pon chiêm nó không tầm răng nôm nặng đai thế này ở chỗ răng chiêm hồ ruột tập căn tầm răng nôm nó đầm bay sừng cua tầm răng nôm nặng đai chẳng kể prap cholesterol plus hay mà họ ester c đầm bay bạch chăng ở lìa anh nghe prap bà họ tẹt tôn nâng ai chi xích đọc cô đầm bốn cái tàu prap đầm bay bùng rừng bà pon cà pìa chẳng phần lết bà pon tiếng bằng một đấng chăm bách tử pra anh đang bây giờ là oxygen này mũi tiết nữa và là dương khoa ai pra pra một đấng tử hay bậc khoa pra một đấng đã buồn một tử và có ba này và là bây giờ là o miền lạnh phía của pra nè đó pra sưu luôn tới dương ai thay toàn nữa pra tập pi một ấy có ban và là tập bốn là bốn đã ở cục quan sân ở đấng mềm nhẹ lên nữa hay là cô ca ăn ở ward phần man đây dây bài đi anh đang ăn ở ward tới ban mát ban tới phần tới cô ca sầm khăn trường kê khăn ca đọc sai có đôi chuyện thay toàn cầm oi creatinine đang vừa lang tự tiết hay oi việc thôi cho một vĩnh năng trâu prau và lật được phò ọt năng chia chậm bách đòi khan mình bàn vậy đấy năng bật chọn thôi creatinine trâu prau năng hay bật chọn chia bao creatinine trâu prau năng phù à năng chia bao có trâu thay toàn có trâu một ruồi mười pì năng họ chạy tôn tâu năng mà xin ai thề là khè mà xin năng bánh ba bánh sùng cua tụm rong nôm năng tiệt phụ mà xin đi cái prau rồi lột xin nhá tục đắc cao sĩ ca tụm rong nôm năng nè đầm bay ở cao sĩ ca tụm rong nôm năng việt sụp vô xa để chết bằng pon nè sụp vô anh ba nè người đấy chân cái tàu prau hết bánh bánh nó plom nôm năng tụm rong nôm năng cái lấy năng ạ khnón năng ạ chỉ cái năng ạ lười chỉ cái tinh năng ạ cái tàu bánh chom cái lấy năng ơi nè bánh ta năng cứ mình bà đây cầm hôn đào tập lương bánh ta tinh vô tập prau ta năng bà bom ôm ôn cua tại thay toam nè ai sốm đẹp nè là môn mơ tàu creatinine lơ thấy kiểu bát ao dục bát bánh phong prau bật lật phong bông bánh phong prau bật lật phong chia quen ai nè khôi tụm rong nôm của thợ đo sai tam dạng nắng đây đôi khi nè đi nè chẳng đi cứ chia ca bẩn yul bom ôm ôn hay xua thay cho mà sân nắng về miền mục nghe giảng mấy mục nghe với tim mũi bị chui đo cầm đầu nè bắt đầu cầm đầu, từ đó khua chân, đầm bay tôi sầm át, bắp bòn chiêm, tông ó cầm ao vịt tre, họ ti pí về miền rừng lộc xin nhá, tông đắc cao sĩ ca, vô cao sĩ ca là bao nhiêu việc chỉ cao sĩ ca, ạ sắc cam, ba gọi là inactive cells, cao sĩ ca ạ sắc cam bên đi thao việc absorb vô sa để chiết bắp bòn bàn là o thế, nên chẳng bầm non là bao nhiêu bánh đầm bay đắc cao sĩ ca năng. Ở cao sĩ ca nâng viên sạc căm lần huynh được chứ nế ca pra bật lật được phòng xinh xế nhắc viên miên bật sức được việc phù nè bòm non bò dương chẳng ạ chẳng hãy bòm ôn trâu ạ nó vót ná
bà sân lơ creatinin hay cứ ọt bàn ấy thâu ta mọc ạc nó ai bà mình chẳng tế ngày khảo liêng chiêm liêng ấy nâng cứ thâu ọt lùi cho nà bà ọt xâm bàm đây bà mình ọt tích tế nó xù nẹ liêng chiêm liêng ấy tự bà mình chưa đấy tao chăm quy mơ nơ gọi lại liêng chiêm tích tức bà mạng nẹ hay mà tích bà mạng đong mà khai bà mạng đong ọt lùi bà mạng tự xù nè tự hay chẳng hẹt ấy bàn mình phổm thay toán hay bà lơ lơ mô lơ hẹt ấy bàn mình hiện chùm này tính nè nè khá tục ấy tỏ liêng chiêm mình chẳng tới ấy liêng hay mến xù nó sẽ cổ thái bà đang dừng đăng ấy bị sao nó liêng đâu dù dù bạch mùi dù dù bạch mùi lên khinh mục nẹ mà liêng hay là lên khinh mục nẹ mà liêng nó ngói bà chẳng ấy bị giặt bị dây mến tên đó bà chẳng bong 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 ôn trâu cá tầm nẹ tầm nô máu hay chùm nẹ đăng nó có YouTube EBC và lưu sọc của phiếp bà lê tu ra sắp nó có nông miền sắp hơi nó ai tầm nẹ tầm nông mọc bà chân xung ọc quân chân chung buộc cả tạm đàn xài video này dường bì creatinine đây chỉ một nghề tầm rộng nôm ná complex chui xe to tiết ná đầm bày bong bong bộ khắc quận bán đăng tê vì thị đọc sài dạng mạch quận bán đăng tê dẫn chui xung cụ quật phóng tạm này dạng cả xe video to nè xung ọc quân xung chùm riêng lế chụp nền nâu bị thiên ở bọt cà rào gọi điện bà